Ini aku yang sekarang sudah sembuh. Ini pus. Ya, elah pus. Ya, dengerin Kak. Lanjut ya. Halo semuanya, Kak, ini adalah kucing yang sekarat ya. Sudah mulai normal. Jadi saya akan membagikan ilmu ya, bagaimana cara merawat kucing ini. Kita tulis di atas meja ini ya, Kak. Jadi gini. Saat kucing ini sekarat, kakak lihat ya di video sebelumnya ya. Jadi kondisinya itu dia nafasnya cepat dan sudah dibawa ke dokter. Dan dokter menyatakan bahwa ini kritis. Jadi dia tidak bisa kasih obat-obatan lain, cuma hanya suntikan aja. Kemudian saya bawa pulang, Kak. Saya bawa pulang dalam kondisi kritis ya, lihat video saya sebelumnya. Nah, kemudian itu saya kasih makan, Kak. Kita tulis di sini ya. Yang pertama saya kasih NaturBreed Fast Recovery Immune. Ya. Ini dikasih air panas, Kak. Air panas. Tunggu adem. Ya, jadi tunggu adem baru disuapi. Pakai squid 1 mili ya. Nah, udah begini, Kak, ya. Yang kedua, kapsul ajaib. Kapsul ajaib. Saya turunin dosis ya. Ini, saya turunin dosis. Jadi, dia pakai kitten. Karena dalam kondisi dia lagi sekarat. Jadi dia pakai kitten. Dibuka. Terus ditambahin 1 tetes madu dan 0,5 mili air. Dah, itu dikasih ke kucingnya setelah makan, ya. Kemudian saya sempat kasih dia, kita kesini ya. Saya sempat kasih dia yang ketiga, yaitu NaturBreed Fast Recovery. Ditambah UC Mox dan Curcuma Plus. Ya, ditambah Curcuma Plus. Ini tidak ada efek. Malah kondisinya stabil kritis, ya. Jadi stabil kritis tuh setelah dikasih kapsul aja ya masih gitu-gitu aja, membaik tapi ya begitu-gitu aja gitulah. Ini coret jadinya, ya. Saya pernah bikin videonya kan, ini coret jadinya. Ini di skip. Jadi yang benar ini adalah MB Fast, terus recovery dikasih air panas, suapin, ya kan. Pakai ini maksudnya squid 1 mili ya, Kak ya. Squid 1 mili. Ini squid 1 mili. Lalu kasih kapsul ajaib. Nah, terus dikasih ke kucingnya. Udah. Nah, ini nggak mempan ya, ini nggak mempan, jadi skip aja. Kemudian obat selain ini, jadi kan kapsul ajaib itu hanya boleh diminum 1 kapsul per hari. Dimana kondisinya masih kritis dong, awal-awal dikasih kapsul ajaib nggak langsung membaik dong, ya kan? Nah, saya pakai obat ini, Kak. Terakhir, inilah kombinasi yang menyelamatkan si kucing ini, Kak. Dari kritis parah. Karena basicnya dia kena flu batuk yang cukup lama sebelum direscue. Jadi benar kata dokternya, ada penumpukan cairan di paru-paru yang memang udah kritis. Dokter aja udah bilang udah kritis gitu loh. Yaudah ya. Oke, kita balik lagi. Kemudian yang nomor 4 itu saya sehari, Kak. Sehari itu saya pakai NB ya, NaturBreed Fast Recovery Immune. Sama seperti biasa, saya kasih air panas. Tunggu adem, suapin ya. Suapi. Nah, lalu saya kasih obatnya ya, setelah pokoknya ini udah masuk ya. Jeda setelah kapsul ajaib. Nih, setelah kapsul ajaib. Jeda 3 jam. Ya. Kita kasih obat racikan
azitro plus dexa plus kurkuma. Ya. Lihat di mana? Lihat di dokumen saya. Dokumen di bio. Nah, ini dikasih sehari ya, jadi makan dulu, kemudian dikasih makannya cukup dikit aja Kak, cukup 5 mili aja. Saya kasih cuma 5 mili Kak makannya, 5-10 mili lah. Dia masih batuk tuh. Nah, kemudian dikasih obat ini sehari 3 kali, sehari 3 kali. Nah, jadinya nih ya, mulai dari sini kasih kapsul ajaib, jeda 3 jam. Mana tadi jeda 3 jam? Nih, jeda 3 jam. Lalu suapin lagi Naturbridge selama 3 kali ya. Maksudnya Naturbridge dulu kasih sekitar 5 mili aja. Lalu dikasih obat azitro gini. Sehari 3 kali. Ini saya pakainya untuk dia ini, saya pakainya itu 2 mili. Jadi kali 3 per hari. Gitu. Oke? Thank you.